Al principi era una sola xifra, de vapor, dibuixada en el vidre, caminant a peu coix al mateix pas que la immortalitat. Després van ser-ne dues, batents de fusta d'una finestra amb frontisses orioses i paisatge nòmada. Encara més tard, ja al pic de la muntanya que es veia algunes tardes des de la finestra, els dos números de vapor i fusta van haver de triar o convertir-se en soldadets de plom i rodolar pendís avall o arrencar el vol mentre era el plom qui s'estimbava com un arnès desballestat. Ara, sobre el baf dels vidres, ressegueixo amb els dits el contorn de dues ales, a banda i banda d'un parapent. Age, translated by Stephen Shaw. At first, it was only a number of steam rolled on glass, walking lame-footedly at the same pace as immortality. Afterwards, there were two of them, wooden frames of a window with oily hinges, and a nomadic landscape. Later still, now at the top of the mountain, which could be seen some afternoons from the window, the two numbers of steam and wood had to choose. Either become little iron soldiers and roll down the slope, or take flight while the iron plummeted as a scrap harness. Now, over the window's fog, I follow with my hands the contour of two wings on either side of a paraglider.